Bugün alınğan malümatlarğa köre, işğalci arbiyler Qırımdan, işte Qarasuvbazar suv boruslarından, Büyük Qarasu özeninden suv çekmege başlağanlar ve umumen alğanda Aqmescit ve Bağçasaray rayonlarında suvnı künde sadece 4 saat bereler, saba saat 6-dan 9-ğace ve aqşam saat 18-den 9-ğace suvnı bere ekenler. Ne dersiñiz bu vaziyetke? Aqiqaten siz laf edersiñiz Qırımda vatandaşlarımıznen, aqiqaten de mi Qırımda suvnen vaziyet pek yaman? Kerçek aytsañ, o qadar yaman degil. Çünki em Aqmescitte, em Bağçasaray etrafında, Bağçasaraynıñ özünde suv yeterli derecede tapmağa mümkün. Amma işğalciler özcesine masraf eteler suvnı. Birinci qullanalar arbiy küçlerge, voyinskiy çasti. Soñ qullanacaqlar ekinci yerde köy işler, promışlennostke. Ve soñuna berecekler addiy insanlarğa. Onıñ içün ekonomiya yapqanlarını kösterelerim ya da kerçekten yapalarım, bu meraqlı degil, amma suv Qırımda içmek içün ve insanların işlerini becermek içün yeterli derecede bar.